Mwari muzi ko isanganya Landry Promoter aherutse gukora kugeza kuri no sare y'abantu bakivuga yo bishakiye bagivuga neza yuko ari ububeshi atasanganya yoba yarakoze. Reka ndababwire neza yuko ikinyamakuru catuvyaye arico Wakalayi TV carashoboye kuvuga neza kiratomora neza kirashikiriza bagikurikirana yuko Landry Promoter atagize isanganya atoba yaragize isanganya na gatoyi ahubwo ngo akomeye. Ariko subije amaso inyuma n'ivyumvira inyuma nkabona neza yuko urongo ico kinyamakuru yawe yaragiye aho Landry Promoter yaragware kuri hôpital militaire ku munsi wa mbere agize iryo sanganya ari kumwe na director Brian Smith. Hama naho tugerageje kwegera Landry Promoter tukamubaza ku bantu bagenda bashikiriza abantu basanzwe babakurikirana yuko atoba yaragize isanganya yo bari karondera amafaranga kura mu bantu. Landry Promoter shoboye kutwishura ijambo rivuga riti jewe abantu bamvuga bashaka kuncafuza no kuntyoza ndiko ndiyumvira ingene no bitwarira kuko ndabifitiye ubuhamya kuko amafatire yose ndayafise ibintu byose biranga binyemerera neza yuko ndi kwa muganga biranyemerera biremeza neza yuko ngwaye ndetse nitangaza makuru kirazira kuvuga umuntu uko atari utamubajije canke utasavye uruhusha kirazira no gukoresha izina ry'umuntu utamusavye n'uruhusha. Ivyo bintu rero Landry Promoter akabibona yuko ari abantu bashaka kumucafuza no kumutyoza ndetse no guca intege abantu bo kwifuza no kumushira uduharage banke bareke no kuja kutumushira. Ivyo bintu Landry Promoter yabitwishuye uko ariko yahereje aravuga ati nubu sindamenye ico ndi bukore ndashobora gufata ingingo yo kubitwarira abo bantu ariko sindamenya neza yuko nshobora kubikora ivyo bintu. Iyo niyo nyishu Landry Promoter yashoboye kuduhereza. Ikindi kintu nshobora kubashikiriza nuko atapaje nimwe ngaha mu Burundi ikomakomeye cyane muri ya mapaje abenshi bita amapaje ari professionnel, amapaje akora ibikora inka ataryama dasinzira mu gushikiriza abayakurikirana amakuru abari karavugwa muri entertainment yacu no muri showbiz yacu, ariko atamunsi warimwe arigera yandika ku mbuga zabo iryo sanganya rya Landry Promoter kuko gushika kuri no saha arumanije iminsi 9 aryamye mu bitaro aryamye kwa muganga. Mwari muzi ko isanganya Landry Promoter aherutse gukora kugeza kuri no sare y'abantu bakivuga yo bishakiye bagivuga neza yuko ari ububeshi atasanganya yoba yarakoze. Neza na neza hari ku itariki ya 20 umwaka w'2023 aho Landry Promoter yafata urugendo ari kumwe na timu nzima ya Wema Entertainment ari kumwe na Yves Bali cameraman wiwe aho bagenda Ingozi ku Ruhororo aho Yan A asanzwe avuka amamuko yiwe nyezina. Uyo Yan A nawe akaba ari umwe mu bagize lebo nzima ya Wema Entertainment. Kuri uwo munsi ikintu ca mbere twabonye twibuka twarabonye post ya Landry Promoter yaho icoboye gupostinga Kayivyura wiwe yashoboye gupostinga Krista umusheri wiwe bamaranye igihe kirekire cyane aho yavuze ati uyu munsi isabukuru nziza ndaza kukuryohera uyu munsi. Haheze umwanya muto cyane niho twaza tubona post ya Landry Promoter asubiriye kandi arandika aravuga ati ku Ruhororo nahashitse amahoro muraho aramutse abanyengozi bose muri rusangi. Inyuma y'amasaha makeyi cyane kuko hari kwa masaha yo kumugoroba mu masaha y'ijoro niho twaronka ubutumwa butumenyesha yuko Landry Promoter na abo bari kumwe baheje kugira isanganya ibugarama bariko baramanuka. Inyuma y'iryo sanganya hari abantu bashoboye gushika aho yashoboye kuba yashikiye hakiri kare cyane. Abo bantu nabo akaba harimo uyo musheri wiwe nyene Krista, akarimwo na bamwe mu bo bavukana batoyi biwe, hakaba harimo na Brian Smith ndetse n'umuririmbyi Akezdan asanzwe yitwa nk'umuvyeyi wacu muri uno mwuga. Uyo munsi nyene haravuzwe ko amajambo menshi ku mapost agiye asohoka yisanganya yashoboye kugira. Harasohotse amapost menshi cyane aho abantu benshi bavuga ati iyo ni showbiz ntabwo ari sanganya yoba yakoze.
ariko uko bwagiye buragenda buca bubwira niko twagenda tubona ibintu bikomeza gukomera kuko ububabare bwa Landry Promoter bwababaje bwashoboye kuza bubandanya bubabara uko iminsi yagenda iragaruka uko bwaca bwira niko twagenda tubona impinduka ku mubiri no ku buzima bwa Landry Promoter twaza tubona buri munsi haza ibintu bishasha ku bubabare bw'ukuboko yagize ko isanganya cyane mu gihe no bibutsa neza yuko na telefone yiwe yatakaye kuri iryo sanganya nyene reka ndabamenyeshe neza yuko mu bari bo muri uyo muduga bose wababaye cyane ari Landry Promoter kandi ivyo navyo mukwa muvyibuka neza kandi mukwa mubizi neza cyane uko iminsi yagenda rero niko Landry Promoter yakomeza abonana n'abaganga kugeza aho bamuha rendezvous yo kumubaga yo kumugirira operation mu kuboko ubuje nawe tuvugana Landry Promoter amaze gukorerwa operation mu kuboko ndetse akabagwariye mu bitaro kwa Simba Dr Simba mu Buyenzi kwibarabara rya 13 abenshi barahazi Landry Promoter igwara giwe nisanganya giwe abantu benshi ntibashoboye kuritahura kuko gushika kuri no saha harabakivuga yuko yo bari showbiz canke ko bari kurondera amafaranga akura mu bantu aho novuga mu mapost amwe mpora mbona kuri Facebook n'ahandi cyane kuri YouTube aho umuntu ashobora kwaduka atanabajije n'umuntu numwe atanishikiye ngo arabe neza yuko Landry Promoter yo bagwaye vy'ukuri agashobora kwandika ku mbuga ziwe akavuga ati Landry Promoter ngo ntagwaye ikintu rero nagiye kubona abantu bavugira ko ngo atobagwaye nuko Landry Promoter atashikiye mu bitaro nyezina kuko akigira isanganya yashikiye kuri hospital militaire ariko bukeye yarahavuye arashikiraho agiye kuzaragwarira ariko ntiyatashe muhira bicaba ngombwa yuko yunguruza aja handi hantu kumvo tutashoboye kumenya neza impamvu yimutsa aho hantu nibwakeye kabiri arasubira kandi arimuka kumvo kandi tutashoboye kumenya ariko vyose ni migambi yiwe ndetse ni migambi ya Wema Entertainment ariko ngerageje kusesangura ico kintu neza nagiye kubona neza yuko boba bari baravuye aho hantu mu kurinda umutekano wabo kuko ivyavugwa vyovyo haro n'ivyavugwa n'ivyumviro vyaza bakiyumvira bati uyu bari umuntu yashoboye kutugira nabi akamenya aho turi akaza kumarira ivyo bigatuma bashobora no kwigira n'ubwoba bakavuga ati reka tubanze twimuke ariko ivyo ni ivyumviro vyanje ndetse n'abantu baba ariko badukurikirana barashobora kuyumvira ivyo vyumviro ariko tuzobaza neza tumenye neza cyane ukungene yuko koko ari ivyo twiyumvira reka ndabamenyeshe rero neza yuko gushika kuri no saha Landry Promoter na Hitop TV bari mu kabaro kadasanzwe ndetse no muryango muzima ariko ahanini Landry wewe aridogera abantu badatahura neza yuko yagize isanganya abantu batemera neza yuko ababaye aryamye mu bitaro aryamye kandi agwaye cyane ivyo bintu akaba yabishikirije inyuma yo kubona amapost agiye atandukanye kuri Facebook ndetse no kuri YouTube reka ndababwire neza yuko ikinyamakuru catuvyaye arico Wakalayi TV carashoboye kuvuga neza kiratomora neza kirashikiriza bagikurikirana yuko Landry Promoter atagize isanganya atoba yaragize isanganya na gatoyi ahubwo ngo akomeye ariko subije amaso inyuma n'ivyumvira inyuma nkabona neza yuko urongo ico kinyamakuru yawe yaragiye aho Landry Promoter yaragware kuri hospital militaire ku munsi wa mbere agize iryo sanganya ari kumwe na director Brian Smith ivyo bintu navyo bikaza gufukwa na bamwe mu baririmbyi bakomakomeye ngaha mu Burundi ndetse n'abantu bamaze kubaka amazina yabo ngaha mu Burundi bamaze kwishikiraho Landry Promoter gwaye bakanihishikira bakamuramutsa ndetse bakahasiga bahafashe n'agafoto bakagenda no kwandika ku mbuga zabo yuko basanze Landry Promoter agwaye akarorero Fanny Lavine na Ribati baragiye kumuraba Landry Abel Nduwayo yaragiye kumuraba Landry Oleg yaragiye kumuraba Landry Gasore Ismail Gasore yaragiye kumuraba Landry Adojo San yaragiye kumuraba Landry Masterland yaragiye kumuraba Landry n'abandi benshi bagiye batandukanye ntashoboye kuvuga bose ngaha kandi bose barashinze intahe barandika ku mbuga zabo neza yuko Landry Promoter
agwaye kandi agwaye cyane akeneye amasengesho ndetse n'ubufasha kuko ibintu vya operation bitwara uburyo bwinshi cyane. Reka ndabamenyeshe neza yuko gushika kuri no saha Landry ariko aridoga yidogera abo bantu no ku mbuga ziwe ndetse no ku mastati yiwe yanditse ikintu ukabona neza yuko akora kuri abo bantu badashaka kwemera neza yuko agwaye. Akarorero nuno munsi aho umuririmbyi ya Dojo San yagiye kumuraba ari kumwe na mugenzi wiwe ntashoboye kumenya izina ryiwe, Landry Promoter akavuga ati wakoze cyane Dojo San kuza kundaba nubwo abandi bavuga yo bishakiye. Ukumva neza yuko na Landry wenyene ababazwa cyane n'ivyo bintu abo bantu bandika batavyemera. Hama naho tugerageje kwegera Landry Promoter tukamubaza ku bantu bagenda bashikiriza abantu basanzwe babakurikirana yuko atoba yaragize isanganya yo bari karondera amafaranga kura mu bantu. Landry Promoter shoboye kutwishura ijambo rivuga riti jewe abantu bamvuga bashaka kuncafuza no kuntyoza ndiko ndiyumvira ingene no bitwarira kuko ndabifitiye ubuhamya kuko amafaktire yose ndayafise, ibintu byose biranga binyemerera neza yuko ndi kwa muganga, biranyemerera biremeza neza yuko ngwaye, ndetse nitangaza makuru kirazira kuvuga umuntu uko atari utamubajije canke utasavye uruhusha, kirazira no gukoresha izina ry'umuntu utamusavye n'uruhusha. Ivyo bintu rero Landry Promoter akabibona yuko ari abantu bashaka kumucafuza no kumutyoza ndetse no guca intege ba bantu bo kwifuza no kumushira uduharage banke bareke no kuja kutumushira. Ivyo bintu Landry Promoter yabitwishuye uko, ariko yahereje aravuga ati nubu sindamenye ico ndi bukore, ndashobora gufata ingingo yo kubitwarira abo bantu ariko sindamenya neza yuko nshobora kubikora ivyo bintu. Iyo niyo nyishu Landry Promoter yashoboye kuduhereza. Ikindi kintu nshobora kubashikiriza nuko atapaje nimwe ngaha mu Burundi ikomakomeye cyane muri ya mapaje abenshi bita amapaje ari professionnel, amapaje akora ibikora inka ataryama dasinzira mu gushikiriza abayakurikirana amakuru abari karavugwa muri entertainment yacu no muri showbiz yacu, ariko atamunsi warimwe arigera yandika ku mbuga zabo iryo sanganya rya Landry Promoter, kuko gushika kuri no saha arumanije iminsi 9 aryamye mu bitaro, aryamye kwa muganga. Ivyo bintu navyo bikaba bitabonwa kumwe n'abantu basanzwe bari muri no entertainment yacu nyene, kuko nibatahura uburyo amakuru boza bayabona ku mastati ndetse no kuri bino binyamakuru vyacu, mu gihe hariho amapage n'ibinyamakuru bikoma vyitwa ko bikomakomeye kudusumba tubivuga uko, ariko bidashikiriza iyo nkuru mu gihe abari inkuru itomoye neza, abari inkuru iri mu muco ndetse no mukuri. Ariko na jewe sinoreka gushimira Wema Entertainment yoyo imuri impande, imuri hafi cyane Landry Promoter, kuko bamuri hafi cyane ntibamutereranye ngo yaragize isanganya. Twashoboye no kubaza Alvin Gucci asanzwe ari mu muryango nyene wa Hitop TV, aho nawene yagize ico atubwira kuri ivyo bintu tubimubajije ko, kuko ni bintu twagiye gusanga birajishinga cyane, biri mu bintu bibabaje cyane umuryango muzima wa Hitop TV ndetse no mu muryango muzima w'amaraso wa Landry Promoter. Kurikirana Alvin Gucci ivyo yashoboye kudushikiriza muri audio ntoyi cyane yashoboye kuturungikira kuri WhatsApp. Murakoze cyane. Ndakuramukije, koresha umwanya nibaze ko mumeze neza kawewe n'umuryango wawe wose, kanabari inyuma yawe ubagufana cyangwa bakuri hafi mu kugufasha mu bikorwa byinshi bitandukanye. Nizere ko mumeze fresh, so nanje meze neza. Hama ibibazo hejeje kumbaza naco fise vyinshi cyane no byishurako, kuko burya n'intumwa, urazi n'intumwa, intumwa niyigera yemegwa iwabo, intumwa niyigera yemegwa iwabo, ariko mu kindi gihugu cyangwa ahandi hantu iyo ntumwa barayemera kandi bakanayishigikira. Nivyo dufise
dufise amapaje menshi, imbuga nyinshi zifise amazina nk'izo hejeje kuvuga ngaho, ariko ugerageje kuraba ku muntu hejeje kumbaza, ni umuntu twavuga yuko amaze gukora ibikorwa byinshi ndetse n'ubu akibandanya abikora, ari we Landry Promoter. Ariko izo mbuga hejeje kuvuga cyangwa amapaje hejeje kuvuga amwe atarigera postinga kuvyerekeye nivyo ifoto yiwe cyangwa kuvyerekeye cyangwa bavuge kuvyerekeye isanganya giwe. Sasa rero abo bandi bafata umwanya bakiyumvira ku kibazo cha Landry Promoter, peut-être bagaponda. Gico mbona haro bamwe nyene bagerageza kurondera hits. Erega utavuze Landry Promoter, hari abantu batavuze Landry Promoter bakamuvuga ku bintu umviriza basi, nubwo uvuga Landry Promoter muri bibi cyangwa ukamuvuga Landry Promoter muri vyiza, byose twebwe inyishu tubiha cyangwa ikibanza tubiha, tubona yuko nyene reka nabo barondera agafu, ariko byiza gusa nuko umuntu yogerageza akishikira aho umutananirwa agwariye. Ndibaza yuko vyose inyishu ya vyose ivyo bakekeranya yuko yo batagize isanganya, yuko yo baragize isanganya, ndibaza bishikiye aho agwariye Landry Promoter hajya kwa Simba mu Buyenzi, hari ibintu byinshi bohamenye. Wanda Boy nawe ivyo yapostinze, kuri we ashobora kuba afise impamvu yabikoze bijya, kuko nawe nyene agerageza kuraba ukungene ivyo yokora bamumenya abicishije ku izina rya Landry Promoter. Kuko yarageje kuraba abantu benshi bamuzi uyo Wanda Boy muriko muravuga, ariko iyo avuze izina rya Landry Promoter akamuvuga nubwo yo bari mu bibi, byose abikora kugira nawe nyene aronka agahitsi gira bamumenye. Hama TV ya Mbonesha kure nayo ya Akes Dan, kuba nayo nyene yarapostinze bijya bintu, niyo mpamvu nababwiye nabo nyene barondera agahitsi, barabe ukungene ibintu byabo, ibikorwa byabo byoduga, ko babona ibana batamuvugishije, batavuze izina rya Landry Promoter mwa kino gihe, bona yuko ibikorwa byabo bitofata inzira imeze neza. Akes Dan yarishikiye kwa muganga ubwa mbere bikiba, ajya kuri hospital militaire, yarahishikiye, yaramwiboneye amaso kuyandi Landry Promoter, nubwo batashoboye kuyaga, ariko yaramwiboneye, yarabonye amagara yiwe ya Landry uko amerewe, ariko ni ngombwa urumva kuca baja kwandika kuri titre kujya kuntu, kuri bo barafise targets yabo bari bashaka kugeraho. Ariko icyo gusa no babwira abantu, umuntu wese azi ko ataragenda kuraba Landry Promoter, si tegeko ngo gumaka ngo ube naka ngo uje kumuraba, oya si tegeko, ariko umenye icyo Landry amaze hano mu gihugu. Urumva, umenye icyo Landry amariye benshi mu bantu basanzwe bamukurikirana cyane mu bantu basanzwe bamifuza. Urumva, niyo mpamvu hajya ubona Landry uje kumuraba wese bifotozanya nawe ifoto agaca yipostinga. Sasa abo bandi nabo batarabikora kuza kumuraba, kuza kuraba amagara ya Landry, so si tegeko nabivuze, ariko bivaye no kungene wowe ufise umutima w'ubuntu, wowe ufise umutima nyene wo kumva yuko muri jewe ntegerezwa gukora igikorwa ciza kwa Landry, nje kumuraba ndabe n'amagara yiwe, urahawe ikaze. Kandi twongera dushimira mu muryango w'abatananirwa, abantu bose baguma bishikira, baza kumuraba Landry Promoter, turavyishimira cyane kandi bahezagirwe.